Train tolao kwlai yakulobo yakar liya sakni phano sagono kwbagui narwgui tonika phano je train liya sak arjagano thwinai yakeba thangnai haini bagui borok arjagao no mukumlai tonglaikha phano yakar liya tobo thwitun eba thangthun. 3 বছরনি চেরাইনো তৈরি খরকসা buma borok khorok nui cholijak train tolao kwlai thangka kwlai thangmani yakulobo bini phano bo yakar liya khakla bai phonangui kwbagui narwgui tonika phano kwlai thangmani yakulo emon je najra nungnani nangkha arjagao joto borok no obak salaijak oborok no nugui mlang salainani nangkha. Train cholijak train tolao kwlaimani yagulobo nijini buddhi bai o bwrui teisa o swngcharo sak kaham soi kaham sago dukuman yakarui teisa borokni kwtal live no phirogui manphio kha. Gotonani koyekta video social media o upload khlaimani yagulo o video footages rok markhe no viral wngui tongo. Video o nugui mankha khoroksa bwrui nijini bwsa soho twiwi train ni ayang phaisingo laina nai tongmani ajorao train phai rwmambai arjagani kasaiman liya eba kheba lama bo cross khlaiman liya arjagao no kwlai hwijagui tongnani nangkha. Kwlai thangmani yagulo jotoni no bwkha kwlaijak kebo phano uansugui manya je o bwrui buma bai bwsa teisa o duniao kiphilui phaifio nang hinui phiaba belai kheno kapal kaham o bwrui tei bwsani. Train tolao kwlai thangmani yagulobo platform je jaga arjagani kona sao arjagao chakka cholia ayango borok hwijagui tongkha jate o train ni bwsak naiyatwi khlaiwi. Kwlai thangmani jorao buma saka a jorao kuno phano uansugui manya je borok manchiwi phaifio nang hinui bo a jorao uansugui nakha je borok arjagao no thwi painai haibono bwsanolui yakar liya bo kwbagui no narwgui tonika arjagao mukumui borok tei bansi kwlai hinui haibono mwtaini ashirbatwi borok teisa kwtal live no mankha. Hinkhe buma buphani o hamjakma kwthar no tamo sanai muchung norokni word bai norok comment khlai salai di.